Moien, ech sinn d'Maya Barbangelo, ech hunn 18 Joer an wärend der Schwangerschaft vu mengem Mamm hat ech en AVC a lo freeën ech mech eng Carbonara ze kachen. Also haut maache mer Penne alla Carbonara. Dat ass e Rezept, voilà, wou mer am Alldag e bëssen och kennen alleguerten. Haut gi mer vir, fir déi verschidden Etappen duerchzekucken an eben och Hëllefsmëttel ze benotzen. Probéieren dat mat enger Hand gutt kënnen ze schneiden an d'Rezept kënnen esou ze gestalten. Voilà, mir fänken déi éischt Etapp u mam Speck schneiden an do hu mer en Hëllefsmëttel hei, wou eng Plack ass mat Picken dran. Dat heescht, du kanns et d'Stéck Speck nämlech an d'Picken dra maachen. Voilà, probéier mol genau dran ze picken. Wann s de ze no bei d'Picke kënns, kanns de de Speck och eng Kéier raushuelen. Voilà. De Speck ass geschnidden. Wat musse mer elo nach maachen? Kéis rappen. De Kéis rappen, ja. Bass du och ee Parmesan-Fan? Da kanns de hei en Hëllefsmëttel huelen, ne, wat ee bëssen och am normale Geschäft och fënnt, ne. An do kanns de däi Kéis dann dra maachen. Bis et aklemmt. Kleng Paus? Ja. Tipptopp, hu mer dat gepackt. Sou, an do hate mer hei d'Hëllefsmëttel fir d'Eeër ze trennen, dass dat dat Gielt vum Ee nämlech an d'Mëtt kënnt an da probéiers de ze dréinen, dass mer dat trennen. Excellent. Ich brauchen dann zwee ganz Eeër ne an ähm, zwee getrennten Eeër ne. An wat kënnt da bei dir dran? Voilà. Genau, enke alles vermëschen. Ech lo mësse gern de Speck. Déi nächst Etappe si wat nach? Nuddele kachen. Ja. 9 Minutten, fir dass se al dente sinn. Okay, super. Du hues am léifsten, oder? Ja. Nach mal bësse goen. Ja. Nach eng Minutt. Zwee Läffelen Waasser dran. Genau, da réiers du einfach alles zesummen. Sou, da kënne mer mol hei prosten, ne? Okay. Prost! Ja. Ass et eppes? Mhm. Mir schmaacht et. Merci.